Questa sera, signori, concorre per beneficenza un grande astro della canzone francese, cantante celeberrimo e autore celeberrimo. Non sappiamo se più celebre nella prima che nella seconda veste. C'è qui per voi niente poco di meno che Charles Trenet! Monsieur Trenet, bonsoir. Bonsoir. Monsieur. Bienvenue au Musiciere. Merci. Bienvenue, bienvenue. Comment allez-vous? Je vais très très bien. Et vous? Très bien. Qu'est-ce que vous pouvez dire de l'Italie? Eh bien que chaque fois que je viens à Rome, c'est pour moi un plaisir renouvelé. Je trouve Rome de plus en plus belle, et les gens de plus en plus charmants, et les femmes de Rome de plus en plus jolies. Ah, merci. Lei ha voluto dire, insomma, che ogni volta che viene a Roma la trova più bella, gli uomini più simpatici e le donne molto, sempre più belle. Grazie, la ringrazio a nome di tutti i romani. Se lei volesse dedicare una bella canzone a questi romani. Je l'ai déjà faite la chanson sur Rome. J'en ai fait une en France, mais je ne la sais pas encore bien. Alors la prochaine fois que je viendrai, je la chanterai. Ha fatto una canzone su Roma e i romani in Francia, però ancora non la sa bene e la prossima volta che viene la canterà. Monsieur Trenet, vous avez beaucoup de fans ici en Italie, molti ammiratori in Italia che cantano le sue canzoni, quindi stasera lei deve dedicare una canzone a loro. Le sue canzoni sono molto popolari in Italia. Oui, vous êtes gentil de me le dire, mais je ne pense pas que mes chansons soient très, très, très connues de tout le grand public en Italie. Ça... Mais oui. Oh, ce n'est pas possible. Mais oui, monsieur Trenet, mais oui. Non, vous dites ça certainement, parce que... certamente. E se io dico il titolo di una vostra canzone a qualsiasi spettatore, immediatamente la canta. No, pas possible. Monsieur Trenet, vogliamo fare una scommessa? Oui. Oui. D'accord. Allora. Facciamo così. Vous dites le titre de trois chansons. Oui. Se noi troviamo in sala qualcuno che la canta, vous devez chanter une chanson. Bon, d'accord. D'accordo? D'accord. Ça va? Oui. Alors, à vous, dites un titre. Que reste-t-il de nos amours? C'è qualcuno in sala che conosce Che reste-t-il de nos amours? Io. Lei, signora? Sì. Quella bella signora bionda, vede quella bella signora bionda? Vede anche quei signori che fanno così con la manina di dietro e l'ho tanto pregati di non farlo all'inizio della trasmissione? Signora, quale sorpresa, una signora del pubblico così, una signora del pubblico. Va bene, prego, vuole cantare, la conosce bene? Prego. Che reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, de mois d'avril, de rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Brava signora, brava. Visto, monsieur Trenet, una semplice madre di famiglia. Un altro titolo, prego. L'âme des poètes. L'âme des poètes, c'è qualcuno. Io, guardi, io quel qui. Signore sa l'âme des poètes. Io. Oh, che strano, è vestito io. Come me, che strano. Oh, l'âme des poètes, che strano, è vestito come me. Prego, prego. Grazie, grazie. Longtemps, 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 après que les poètes ont disparu, leurs chansons courent encore dans la rue. La foule chante un peu, distrait en ignorant le nom d'auteur, sans savoir pour qui battent le cœur. Bravo, bravo, bravo. Bravo, eh? Il chante très bien. Anche questa canzone l'ha scritta lei, monsieur Trenet? Comment? Vous avez écrit la chanson?
Oui, oui, oui. Bien, bien, compliment. Tutte, oh, tutte, beh. Quelle belle le ha scritte tutte lui in Francia. Un altro titolo? Ménilmontant. Ménilmontant. Ménilmontant! Oddio. Sì, scusi. Scusi, signore. Prego. Sì. Che simpaticone, signore Ciccione. Ma non mi dica che lei sa cantare. Ma non mi dica. Sarebbe il tonalità. Sì, hanno applaudito il garofano che ha all'occhiello, perché non lo conosciamo, non sappiamo chi Prendate è. Prendete, che lo porto. Prego. Ménilmontant, mais oui, madame, c'est là que j'ai laissé mon cœur, c'est là que je viens retrouver ma flamme, toute mon âme, tout mon bonheur. Quand je revois ma petite église où les mariages allaient bien mal, quand je revois ma petite église où même la petite parle d'entendre, elle me raconte comme autrefois des jolis contes. Bonjour passé, je vous revois. Passage, lei un milanese de passage qui a Rome. Allora, messieurs, tre canzoni, il pubblico le ha cantate. C'est à vous, mais maintenant c'est à vous. C'est à moi? Oui. Alors, qu'est-ce que je vais chanter? Ah, une chanson sur Paris, alors, si vous voulez. Très bien. Revoir Paris. Retour à Paris. Oui. Revoir Paris. Un petit séjour d'un mois. Revoir Paris et me retrouver chez moi, seul sous la pluie, parmi la foule des grands boulevards. Quelle joie inouïe d'aller ainsi au hasard, prendre un taxi qui va le long de la Seine, et me revoici au fond du bois de Vincennes, roulant joyeux vers ma maison de banlieue où ma mère m'attend, les larmes aux yeux, le cœur content. Mon Dieu, que tout le monde est gentil. Mon Dieu, quel sourire à la vie. Mon Dieu, merci d'être ici. Ce n'est pas un rêve, c'est l'île d'amour que je vois. Le jour se lève et sèche les pleurs des bois. Dans la petite gare, un sémaphore appelle ces gens, tous ces braves gens de la Varenne et de nos gens. Bonjour la vie, bonjour mon vieux soleil, bonjour mamie, bonjour l'automne vermeil. Je suis un enfant, rien qu'un enfant, tu sais. Je suis un petit Français, rien qu'un enfant. Retour simplement. Voulez-vous jouer encore?
Mais oui, avec plaisir, je suis émerveillé. Vraiment, tout le monde connaît mes chansons. Ça, vraiment, je ne l'aurais pas cru. È una cosa che lo riempie d'orgoglio che tutto il mondo conosca le sue canzoni. E non c'è niente di preparato, sono tutti così. Gente sconosciuta. Chi conosci? Mai visti, dunque. Allora, un altro titolo. Le retour des saisons. Io chi? Ah, signora, e quella non l'ho mai vista, è la prima volta proprio che la vedo. E forse sarà la prima volta che riesce a cantare una canzone intera. Prego, signora. C'est le retour des saisons. C'est la joie à maison. C'est la vie qui commence. Le printemps et l'été, l'automne ou bien l'hiver, ne revient que pour prouver comment tourne la terre. Encore, monsieur. Complimenti, signora. Saluti ai bambini. Un'altra madre di famiglia. Prego. La mère. La mère. Io. Yogi. Moi. Hein? Moi. Vous êtes française, madame? Oui. Moi, je suis française. Elle est française. Oui. Quelle combination! N'est-ce pas? Alors, si vous voulez chanter. Avec grand plaisir. Ok. La mère. Qu'on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent, la mer, des reflets changeants sous la pluie, la mer au ciel d'été. Confond ces blancs moutons avec les anges si purs, la mer a bercé mon cœur pour la vie. Proprio vero, Questi italiani cantano tutti bene, così, chiunque uno prenda, lo cantano bene. Se è la vostra serata d'onore, eh? Oh, ça vraiment, elle l'a admirablement chantée, là. Oui, oui. Perfect. Ah, encore, si vous voulez. Encore une? Oui. Douce France. Douce France, io chi? Io. Ah, signora! Io la moglie di un dirigente. Sì, è la moglie di un dirigente qui della televisione. Prego, signora. Douce France, cher pays de mon enfance, berce des tendres insouciances, je t'ai gardé dans mon cœur. Mon village, aux clochers, aux maisons sages, aux les enfants de mon âge, on partage mon bonheur. Alors, je dois en chanter une autre. Maintenant. Encore, monsieur. Alors, qu'est-ce que je vais chanter? Ah, une chanson toute nouvelle que j'ai composée il n'y a pas très longtemps, il y a à peine 3 mois, et qui a pour titre « Le piano de la plage ». Elle m'a été inspirée par un vieux piano qui joue encore sur une plage pendant les vacances. Le vieux piano de la plage ne joue qu'en fa, qu'en fatigué.
Le vieux piano de la plage possède un la qui n'est pas gai. Un si cassé qui se désole, un mi fané qui le console, un dos brûlé par le grand soleil du mois de juillet. Mais quand il joue pour moi les airs anciens que je préfère, un frisson d'autrefois m'emporte alors dans l'atmosphère. D'un grand bonheur dans une petite chambre, mon joli cœur du mois de septembre, je pense encore, encore à toi, Domicilla. Le vieux piano de la plage ne joue qu'en sol, qu'en solitude. Le vieux piano de la plage a des clients dans l'habitude. Et de danser le samedi, le dimanche, des autres jours seul sur les planches, devant la mer qui se souvient, il rêve sans fin. Et c'est alors que je sors tout courbattu de ma cachette, et que soudain dehors, tremblant, ému, devant lui je m'arrête. Et c'est inouï tout ce que je retrouve, comme cette musique jolie m'éprouve, me fait du mal, me fait du bien, je n'en sais trop rien. Adieu, adieu piano, tu sais combien peuvent être cruels ces notes que tu joues faux, mais dans mon cœur ouvrant ses ailes s'éveille alors la douce rengaine de mon heureux sort ou de mes peines. Lorsque tu tapes la semaine, mais le samedi, quand les jeunesses débarquent, tu sais alors, brigand de la plage, que ton souvenir les marque et qu'un beau soir passé le bel âge, un autre que moi, devant la piste, s'arrêtera là et sera triste, en écoutant le cœur battant l'air de ses 20 ans. Non so se sono più belle le sue canzoni nuove o quelle vecchie. Ça, je ne sais pas. J'espère les nouveaux, les nouvelles. Ah. Moi, c'est toujours les nouvelles que je préfère parce que ce sont les dernières que oui. J'ai faites. Ah oui, oui, oui. Alors, nous voulons jouer encore? Encore, mais oui, avec plaisir. Alors, une chanson, oui. Voyons, une chanson joyeuse. Joyeuse. La première chanson que j'ai composée, il y a de la joie. C'è qualcuno in sala che sa, il y a de la joie? Oddio, questa non la sa nessuno. Abbiamo doppato. La sai tu? Sì. La sa Kramer? Sì. Oh, beh sì, è di passaggio, lui è di passaggio. Siamo? Ma mi fare il Yadra Joa, ma la sai le parole? Sentirai. Sentirai. Va un po'? Sol settima. Oddio. Sol settima. Un, due, trois, le Yadra Joa. Bonjour, bonjour, les hirondelles. Yadra Joa. Dans le ciel, par-dessus les toits. Yadra Joa. Et du soleil dans les ruelles, il y a de la joie. Partout, il y a de la joie. Abbiamo finito, abbiamo chiuso. Il y a de la joie. C'est tout. L'abbiamo cantata come potevamo. Noi eravamo pronti a qualsiasi evenienza. Qualcuno non c'era in sala, noi pronti, libretto, tutto. Qua, bravissimo, complimenti. Vous avez les paroles, hein? Oui. Encore une? Oui. Allez. Alors, une chanson... sentimentale. Oui. Vous qui passez sans, sans me voir. Voir. Hein? Bien. Yogi. Ah, sentimentale, sì, Jacopo Ortis, eccolo là. Bene, benissimo. Eccolo là. Vuole cantare? Grazie. Sì, sì, grazie. Sì. Grazie. Vous qui passez sans me voir, sans me dire. Donnez-moi un peu d'espoir ce soir. Je t'en de peine vous, dont j'ai guetté regard. Pour quelle raison ce soir passez-vous ça? La dernière, alors une chanson d'amour, mais un petit peu plus joyeuse. J'ai ta main dans ma main. J'ai ta main
Io. Due, addirittura due. Va bene, tutte e due, tutte e due. Non state a bisticciare, tutte e due. Pronti, via. Qui joue avec tes doigts, j'ai tes yeux dans mes yeux, et partout l'on ne voit. Que la nuit, belle nuit, quel ciel merveilleux, qui fleurit palpitant, tendre et mystérieux. Viens plus près, mon amour, compte ton cœur, et pourtant dis-ne pas qu'il n'y a pas de bonheur. Et ce ciel dans les yeux, c'est ta main qui joue avec ma main. C'est vrai? Oui, ce qui est promis, alors je dois en chanter une à présent, moi. Alors une joyeuse. Une chanson d'amour, mais explosive. Boum, boum. Votre cœur fait boum. La pendule fait tic-tac, tic-tic. Les oiseaux du lac pic-pac, pic-pic. Glou-glou-glou font tous les dindons. Et la jolie cloche ding-ding-dong. Boum, quand notre cœur fait boum. Tout avec lui dit boum. Et c'est l'amour qui s'éveille. Boum, il chante Loving Bloom. Au rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Tout a changé depuis hier et la rue a les yeux qui regardent aux fenêtres. Y'a du lilas et y'a des mains tendues sur la mer, le soleil va paraître. Boum, l'astre du jour fait boum. Tout avec lui dit boum, quand notre cœur fait boum boum. Le vent dans les bois fait pou pou pou. La bicheuse à bois fait bah. La vaisselle cassée fait fric fric frac. Et les pieds mouillés font flic flic flac. Boum, quand notre cœur fait boum. Avec lui dit boum, l'oiseau dit boum, c'est l'orage. Boum, l'éclair qui lui fait boum. Et le bon Dieu du boum dans son fauteuil de nuage. Car mon amour est plus vif que l'éclair, plus léger qu'un oiseau qu'une abeille. Et s'il fait boum, qu'il se met en colère, il entraîne avec lui des merveilles. Ah, le bon Dieu. Le cœur boum, boum, boum. Le cœur du boum. Le cœur du boum. Tutti i nostri più vivi complimenti, Messie Tranet, sia per la sua maniera veramente originale di cantare, sia per la originalità di tutte le sue composizioni. A questo punto, però, vergognandomi un po', io devo dirle che coloro che hanno cantato qui in sala per lei sono gli artisti oggi più validi nel campo della canzone italiana. E quindi è una specie di serata d'onore che noi abbiamo voluto fare a lei. Ma je le savais, je les ai reconnus tout de suite. Ah oui? Ah, tout de suite! Évidemment, je ne connais pas bien leur visage, mais je les ai reconnus tout de suite à leur voix, parce que j'ai tous leurs disques à la maison. Ah, ha detto che lui glielo sapeva subito. Cioè, non conosceva i visi, ma le voci immediatamente, perché ha tutti i dischi alla casa. Quindi noi non possiamo far altro che ringraziare i convenuti qua questa sera. Volete alzarvi in piedi, farvi vedere di nuovo? Vede, Messie Tranet, quelli che si sono alzati prima erano i cantanti, quelli che si sono alzati dopo e hanno fatto così con la manina erano i soliti portoghesi che sbaffano pure i saluti. E adesso il suo amico è alle sue spalle ed è l'orologio. Messie Tranet, vous devez deviner le titre de la chanson et la voix qu'il va à chanter la chanson. Ah oui, le chanteur qui chante la chanson. Exactement. Bon. Eh? Je vais essayer. Eh? Et alors ça, qu'est-ce que c'est? Il faut presser là-dessus. Le poussin, oui. Voyez? On presse? Eh oui, on presse. Ah bon? Quand la montre est partie. Ah, hein? Oui. Pronti? Per 10.000 lire, primo motivo. Pronti? Via! Quand on voit passer le grand Prosper sur la place Figaro. Maurice Chevalier. Maurice Chevalier, esatto. Prosper. Per 20.000 lire, seconda voce da indovinare. Pronti? Via!
C'est moi qui suis sa petite. Son nanana, son nanana, son nanana. Joséphine Baker. Esatto. 40.000 lire. Terza voce da indovinare. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer. Edith Piaf. Edith Piaf, benissimo. Edith Piaf, esatto. Per 80.000 lire, quarto cantante da indovinare. Pronti? Via! Et puisque d'autres mains sur ton corps impudis. Gilbert Beco. Beco! Exactement, Gilbert Beco. Per 160.000 lire, quinta voce da indovinare. Pronti? Via! Quand Paris s'éveille au mois d'avril, quand le soleil revient l'été. Qui ça peut être, ça? Voulez-vous que je dis? Oui. Charles Trenet. Ah, c'était moi? Oui, c'est à vous. Allora, motivo d'appello. È un disco, oui. No? Motivo d'appello, Monsieur Trenet. Da tutte queste voci avrete capito che è un festival delle più belle canzoni, dei più belle voci, anzi, delle più belle voci di Francia e d'Italia. Ed ora, Monsieur Trenet, motivo d'appello per 160.000 lire. Pronti? Via! Te voilà ma vie sans joie, sans amour. Dites-moi. Je sais pas du tout ce que c'est ça alors. Je l'ai pas bien entendu. Si. Juliette Gréco. Esatto, Juliette Gréco. Benissimo, complimenti. Si intende che abbiamo fatto un piccolo trucco. Il disco della vostra voce, monsieur, era un po' più veloce del normale. Ah, ma ça faisait quand Paris. Quand Paris. C'est pour ça che allora, vous avez gagné 5000 lire. C'est magnifique. A chi dobbiamo devolverle? Écoutez, on pourrait le donner à une œuvre que je trouve très sympathique, c'est l'œuvre de la goutte du lait. De la goccia di latte. Oui. Va bene. Eh? Sì, all'opera della goccia di latte. Voilà. Grazie, Monsieur Trenet. Mimma, signorina Mimma. Un peu bonnet pour vous. Monsieur Trenet, grazie, grazie di nuovo e di nuovo complimenti vivissimi.